Ал Қызылордада жаяу жүргінші темір құрсауында қалды. Арматура мен қоршалған арыққа түсіп кеткен адам аяғын шығарылмай әлек болған. Абайсызда арыққа түскен азамат құтқарушылардың көмегімен әрең шықты. Оқиға күндізгі уақытта болған. Орта жастағы ер кісі жаңа базар маңындағы темір тормен жабылған арыққа түсіп шыға алмай қалған. Оңтүстік аймақтық аэромобиль арнайы отрядтың қызметкерлері гидравликалық құралдармен темірді кесіп қол үшін созды. Абырой болғанда азамат дін аман. Аяғына ешқандай зақым келмеген, былай кішігірім ғана жарылған, сондай зақымдар бар. Онда қауіпті ештеңе болған жоқ.